224-ҩык аҵаҩцәа ашколтә ԥсҭазаара аҟынтәи аԥсҭазаара ду ахь ршьаҿа еихыргеит Очамчыра араион аҟны. Урҭ рхыԥхьаӡараҿ дыҟоуп хьтәы медалла зҵара хзыркәшазгьы. Иазгәаҭатәуп иаҳхысыз аҵара шықәс иалагӡаны Очамчыратәи ашкол хәыҷқәа аӡәырҩы қәҿиарала рхы шрыладырхәхьаз еиуеиԥшым ареспубликатә маҭәартә олимпиадақәа. Сара ирыдызныҳәалар сҭахуп Очамчыра араион ашкол иалгаз аҵаҩцәа, Аԥсны, ҳашколқәа еилгаз, ҳашкол хәыҷқәа, ҳҵаҩцәа, аԥхьаҟатәи ҳԥеиԥш здаҳҳәало, ақәҿиарақәа рыман, еиҳау аҩаӡарақәа рҟынӡа рдыррақәа хало, Аԥсны амаҵ азыруратәы, аҵара адыррала еиқәшәаны, зегь раԥхьаӡа игыланы, ауаҩра рыланы, ԥсуаҵас иааӡаны, рыԥсадгьыл амаҵ урытә еиԥш аҭагылазаашьа бзиақәа Анцәа ириҭааит. Баграт Шьынқәба ихьӡ зху Ҷлоутәи абжьаратә школ сынтәа иалгеит 12-ҩык аҵаҩцәа. Ашкол адиректор Марина Џьопуа-ԥҳа лықәгылараҿы иазгәалҭеит, напхгара ззыруа аҵараиурҭа атрадициа бзиақәа шамоу. Еиуеиԥшым аамҭақәа рзы ари ашкол иалгахьаз акыр аҭак зыԥхықәу амаҵзурақәа шааныркылахьаз ареспубликаҿы. Аушьҭымҭацәа дрыдныҳәало ирзеиӷьалшьеит ақәҿиарақәеи аманшәаларақәеи. Ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш. Иахьатәи амш зегьы рзын иныҳәоуп, избан акәзар, ахәыҷқәа аџьџьаҳәа ашкол иалганы аԥсҭазаарахь ршьаҿа ихыргозар, хымԥада зегь шәрықәгәырӷьоит. Ҷлоутәи абжьаратә школ Баграт Шьынқәба ихьӡ зху Аԥсны ареспубликаҿы иҟоу ашколқәа, араион аҿы иҟоу ашколқәа иреицәам. Ари ашкол иалгахьеит ирацәаҩӡаны иахьа Аԥсны иаҵагылоу, уажәаԥхьагьы Аԥсны ԥхьаҟагаразын аџьабаа дуӡӡа збаз ауаа. Иахьа 58-тәи аушьҭымҭоуп, 58-нтәи абри ашкол аҿы игахьеит аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы, 58 аушьҭымҭацәа аушьҭны аԥсҭазаара ду иаланаргылахьеит абжьаратә школ. Аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы Ҷлоутәи абжьаратә школ аҿы имҩаԥысит ныҳәак аҳасабала. Аушьҭымҭацәа рықәгыларақәа ирныԥшуан 11 шықәса анреи абреи рызуа аҵара дзырҵоз арҵаҩцәа рахь ирымоу агәыбылра. Сара зегь раԥхьаӡа идуӡӡаны иҭабуп ҳәа расҳәоит ҳара ҳарҵаҩцәа, дара ирыбзоураны ҳамҩа иацаҳҵоит ҳаԥхьаҟа. Ирыдысныҳәалоит зегьы ашкол аушьҭымҭацәа, ирзеиӷьасшьоит агәамч, агәабзиара, аԥхьаҟа аманшәалара. Ҷлоутәи абжьаратә школ аушьҭымҭацәа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп иреиҳау аҵараиурҭақәа ирҭалахьоу. Убас Алмас Шьалашьаа Урыстәылатәи иреиҳау аҵараиурҭақәа руак аҟны жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәа рфакультет дҭалахьеит. Иахьатәи амш рыдысныҳәаларц сҭахуп Аԥсны ашкол иалго зегьы, иаԥеиԥш лаша рзыԥшызааит, амҩа изныло ирықәманшәалахааит, иаанрыжьуа реиҵбацәа убарҭ рымҩа алырхааит, есышықәса ашкол иалгақәа еиҳамхозар, еиҵамхалааит, ԥхьаҟа ацара есқьынгьы гәадуроуп, уи ҟалар, аҿиара захьӡу убри ауп. Егьирахь, сара сазыгәдууп Ҷлоутәи ашкол сахьалго, абри ашкол аҿы џьабаа исыдырбалаз убри ауп. Саргьы, ишырҳәо еиԥш, аҭакс ирысҭо арахь иҟа-исылшо. Сара февраль азыҳәан ианыҟаз аҭаларақәа сҭалеит ауаа жәларбжьаратәи еизыҟазаашьа Урыстәыла. Аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы аҳаҭыр азы араҟа имҩаԥган аныҳәатә концерт, еизаз рҟазара ддырбон аҭыԥантәи ахаԥшьгаратә коллективқәа. Алиас Қәырсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.